Apwoyo luwiny redio ducu. Kit iwinyo ladit tye atito ni tye jami mogo ma obedo atime en complain ni iwinyo tye ni. Dong an adok mere bot lubol kwir aye gang. Angeyo ni kwir okato. Complain obedo mapol i kin paci ma jo mukene obedo ayeto luwotgi, jo mukene obedo awoc eno ni tye balo cawani, tye balo cawani pe tye latela mo ma iyero pi gangi keni. Kiyero iye pi dano ducu. Ka dong in iyero ngat mo okato, tim ki jirani kica. Pe bed ni in dong idugo ki i polo ma in ingeyo jami weng wek iti cwako ngat okato kwir. Dano cwako lutela ma lubbe ki kit ngat ango? Ngat mo oneno latela moni kerone tye kwede. Ki bene winyo malit latin moderator. Ka doggola nyo kaka ma pe Acholi cako kwero kato pa ngat Acholi oye. In inongo nyuto ni ngo aye timi pa dee. Angeyo kwere ca aye onyuto mere yomcwinye but pe onyuto nga aye tye kwero pire. Dano ma tye ka kwer tye ka kwero ngat ma kiwaco ni aye oloyo pien pe romo kwero ngat ma kiwaco ni kwine odoko nok. Time kwo. Dong an angeyo ni jo mulwenyo i komwa tye mapol. Apwoyogi bene pi lweny. An bene pud anwoyo. ni lakut lok moni ma gitye waco ne ni o kwir dong gubedo ki duk pa dee dong gicak dong jo mukene tye akwayo kica tek inge ni miyo honorable dong oto kwir pe gwet kwir ki lakudi jo ekuni ekuni jo mulwenyo i komwa lawu ma awinyo pukor gibedo ka waco ne dong gitim kica kitimi kica balo kwir pe ocakke ki kom honorable dong oto wabedo ki rei luwita ilwenyo i kome matek Tin ituc dok ni mono kitimi kica. In keni iromo bedo latela. Alego ni lwak ma gumiyo kwir itwa gubed ki tekcwiny, wuwek koko ma lawu ma um kok i kom dok diki ma jo okene olee, pien kwir tye diki ma i ceng angwen go. En jo obedo akwer-ni gudokke i koko. Kwir mukene tye i nino dwe angwen, pien cwercwiny gileo. Wan i odilo ka inen kigoyo man yo ni tap gikuro wan Luarsenal doko tyen wa ni Luarsenal ngo kuwot ngo kuwot ki wiye pien pe kwir ma gang un lutino ma gang wutye ka lweny ka dong itye iwaco lupader ni pader dong dyere pe dong nono pader pe dong nono apopoka ango atye i pader wan pe wangeyo ni apopoka mo tye i pader kany Kwene ma tye adong nono-ni. So alego ni dano gubed ki tek cwiny ma lubbe ki kit me kin gang. Pe amito ni supporters ma megwa obed ka mone ki ngatu, ilweny ki ngatu, iyet ngatu mo ni pien candidate pe okato. Wan pud watye ki tic atima mapol i kitwa me paco. An apwoyo. Oboya. Maybe eh, kwena ni dong ace cek bot lwak me Aruu County, Honorable Samuel. Ma mewa gitye waco ni igi owang pe gibicito abolo. Dal tim ber yubbe icito i kwir. Ka iyi ocwer ada pi kwir muballe ci bol kwir-o. Kong dong itur cafari. Pien lagam me cwer cwinywu-ni maber en aye me bolo kwir-o weng i ceng angwen. ki i nino dwar angwen. Pien lagamwu-ni eno-ni en obiweko kweyo bene cwinywu, kit wuneno mac obiguny kwede. Ka wun dok wukonyo jo mukene akonya ni iwu cwer pe wubicito abolo kwir, ci dong wun dong wuneko pa deyo, pien lubal-li pe gipol. Ka wuneno kodi kwir ma wuwinyo lokke tye-ni, pol dano i pa deyo kany orete, dano tye i kumu. An kikoma macalo chairman campaign team, acuko cwiny dano madwong dwong mo ma abedo awaco gi awaci politics obedo tic pa gin pa lwak ye pe obedo gin anga acel pe wek otur cwinyi wan lunywal watye ki ticwa tic aryo me acel bolo kwir me aryo ka kwir ongane pur dwe me aryo ma diki ma obekelo mege mukene mugoyo lukato to biyelo wa ki lego tungulu bot jirani Lagam me lok me cwer cwiny i kom jo mulwenyo i komwa-ni ma wun wungeyogi-ni, wa jo ma lain ongologi, wa jo ma nongo tye ka maboco, wubworo, wubino buto abuta me cito abolo kwir cangwen, wek wun wunyut ki jo mukene ni pa der pe tye i dye cinggi, ni kong gicit ibedo i kacokke i ot, yaka jo mo dong moko kit ma myero pa der owot kwede. Lagamme enu, Apwoyo mego CD Luwila, nino pyerangwen me dwe me aboro owango cula ma nongo ogwangi yelo dano iye. En rate ratene mudong en pud medde ameda ki yelo weni. Ci lagam ocit ka bolo kwir. Ngat muweko bolo kwir obedo pe bote, en itye medo pekone kekene. Pien kibiyeli, kibiyeli kit mo keken. Pien ka wukwanyo luraco-ni weng, ci nongo lok otum. Lagamme myero ci kwany ki kwir. Pe icit alweny, pe icit ayeto ngatu, pe icit apito banyani ma nongo ngat odeno ni dong icula pien ni oca iwakke. En nongo watye ngo? Ka piyo dano i lweny. Pe wamito ngat mo keken ocit awor i kom lawote. Lokke tye i nyim cik, wan myero wawor cik, cik dit. Wadoku kabedo kacel, watimo bene kica ki jo ma otimo marac i komwa. Awinyo jo okene owot i dye gudo kany me kworo wa kome. Eni nongo in pe igamo twero ki bot Catan me cito iyero ngat moni ma itamo myero ocit i tela. Ka in iyero ki cwiny maleng, bukke yaka iwot i dye gudo. Itye myel anga i dyeceng? Wan watye ki peko aye me culo lutino i cukul. Dwe me aryo lutino myero odok i gang kwan. Cene wabinongo ni eni aye lagam pa lubol kwir ci ikoro komi i kom lok kom tela pa ngat moni. Konye ngo? An apwoyo. Opwoyo. Alright, kede man wiwa okele.